Doris Donya ache kutusalimia. Mbuya mono sana mheshimiwa. Eh. Eh, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Donya, yule anaita wamama sweetheart. Chi sweetheart mbuya mono? Enkoro mbuya egwaka? Nonye bikong'ete toteme keria egeke kere nyomba toroserie abagaka baito nario bakonyora chinguru, tari bo? Omanyete ekero omogaka abwate chinguru, gakoigwa omonto gakobugia enyomba botuko, nabo agosoka arigererie ng'a oyio, tari bo? Ne chinguru ne chinyinge naende chitakeire ase omochie. Father asante, Father asante ase ogotoarigani, yenyewe ekero nkorina egari korwa Nairobi gocha Gusii. Okonyora nkorengereria sana, riria twachiete bunge, ekero tware koboria chikura, tware goteba ooh ntokore egasi ntokore egasi, gaki ekeene kia amang'ana bado gasi terakorwa, gose egasi yakorirwe? Ekero egasi etarakorwa, chibesa ngotomuchire. Inche ngotaka nde nabatebi igoro ye chibesa nirenga mbwate. Nario mokoboria, Naki omong'ina oyo ogoteba namanyete ase akorwa na ase agochia? Ebesa yaye ngotumia are? Donya buna omogumanere koino, nonye tore ekanisa. Igo mbwate ebudget ya six million econstituency korwa nachoretwe omwaka oria 2022 mpaka bono iga. Aya buna togotamboka omwaka onde, nkomentunde chimilion isato. Imanye gotwara chimilioni nane tisa kera econstituency. Ase chibesa echio noo egesima kere ekemo kere ase econstituency, noo ebursary ere, noo chibesa chia abang'ina chire. Ekero mokondora nkwoga, ngoteba gaki ecounty toa amagenderero, neri naki? Eyio negasi yane, ekiagera echi chiane nchikorosi para, na para ntobwati. Ndire narora bosongo mache taiyo, stima teiyo. Gaki ninkire chisweetheart tinteba ng'a ebinto mbobe bire. Omanyete riria tokobori, riria tokobori ngokoru bire. Aya naende mokorora ntori gotumia bese chiaito, motwakera kure ekiagera nabo toragache chibese, engaki ye chikura chigoika tobagorere ebirebi. Tobagorere nonye ne riria ngokwana father tagwancha, tobagorere ebitaratara alafu tobaebereri motoe kura. Tari bebo chisweetheart? Bono toise goikera engaki togoteba iga, Donya, gwakorire egasi ee gose yaya? Mokonyora tindakora, ginkobaretera chibese kari naende mong'a kura. Lakini mokorora nakorire, Naende timbwati eki nkobasera. Nabo mogoteba, Nonye tari gotosera, amagenderero okorire ki? Gusii tochenchi buna togoaka chikura. Chibese tokoegwa korwa national government chigocha bosongo Nyasaye bori ne chibese chire chinyinge. Twashukuru Mheshimiwa Alpha amesema tax kwa mkate ni makosa. Hata mimi siezi taka tax kwa mkate. Kama mama ningeomba hata pombe iwekwe tax mingi ama namna gani? Sigara kwa sababu gani? Vijana wetu wamekunywa pombe, wameharibika, pombe iko cheap. Sasa hii tax ya pombe iende juu. Kitu ingine, half of Kenya Mheshimiwa Osoro is not developed. Half of Kenya shamba iko idle. Wakipata mtu ameweka hata eka ishirini halimi tax hiyo shamba, mtu akishindwa kulipia tax i, i, ipande mboga, mahindi, watu wapate chakula. Lakini mkate kwa kina mama yenye tunapatia watoto asubuhi wanaenda shule, hapo jameni, hatutaki kusikia hata kidogo. Lakini kwa vitu ingine ile inafanya faida ikue, watu wapate barabara, watoto wapate pesa ya shule, hapo tunaweza pitisha. Lakini hizi vitu zingine kama chakula inche buna omong'ina mama county na inche nonde nainwe ngoteba omogati tokora ki? Nonya nobosie mbokora ki? Mbomenta. Ndagera ende yonsi tekora ki? Tementa. Eyio nere enchiri tokobeka. Ntwatebaneti nomweshimiwa Ongubo igoro ye egesima kegochaka iga Bobaracho. Iga ang'e quotation last week, kera egento nkobwati kere procedure buna ekogenda. Bono igo mheshimiwa oyo nokorire egasi yaye, egasi etigarete neya mama county nere akore, make sure egesima eki gechire, abang'ina mwesibi motioke sino, eki ngocha kere na ni lazima. Ebire bibere ekemo gekoenda ibeno, ekia Steve kero kimbwango kegocha in the next one month Twabekire twakorire okobeka ekeino, etwachiete korigereria ninki getakeire gokorwa. Eyio nere egasi yane, chibesa chiane igo chigokora ebisima ekiagera igo chire chinke, omonto nkoratebane naki donye inki otari gotoera amaburi buna aria akairwa kare. Abang'ina aye nkwenana twarenge, amaburi narenge ororo, arenge pink. Nkorora mwarenge amaburi ya women rep are pink? Okay tiga mbaborie, riburi ria pink motagete gose negesima? Torochi ninwe mwang'eire ribaga? So inche chiri chiane tiga mbae ebisima amache are long lasting. Igo momborie ng'a omong'ina oria ochiete omokoro nkobaa arenge inche nki ngotari kobaera. Dong'ae ng'anchete koenana ebinto Mokorora ebinto mokorora, amache mwanyora, ebinto biria bire ororo more nabirobio. Aya, gingocha konyora abasani, abasani nabwo bakong'a chiwheelchair, abasani bang'a amaburi aro, naro nabo nkobaretera mobeke echiro. Lakini chibesa chiria chire chinsinini, mong'anchere mbakorere ki? Mbae ebisima. Ekemo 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 ekemo, ekemo ekemo nabo okonyora Nyasaye oto oto. Otoigoreire buya. Igo tiga ntebe mbuya mono Mheshimiwa Chanda ase okong'invite na omoyega omonene korwa ase omochie. Okay, mbuya mono omosongo.